Ũtũmĩa mauta manini. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ kya maana vyũ, kamota kaa ka Skygo kũlĩsa kĩlĩsonĩ, wĩthĩaa nĩ ta mota ĩla ĩtheeyete. Ndũkalinganisye nganũ na ĩthaa. Kethĩwa nũkwenda mota, enda Makĩndũ Motors, ũkwate kamota ka Skygo, wĩtethye ũete ũthwii nũndũ wa kwĩthĩwa kĩu ngũneena andũ aingĩ nĩmonete ũtethyo wakyo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtaete ũthwii kũu kwitũ. Na taasya kethĩwa wĩ mũthũkũmi wa silikalĩ, wĩ mwalimũ, wĩ mũsikalĩ, andũ moka ũsu, tasya wooka tĩkala nthĩ naku ovisinĩ tĩkwatĩanĩe. Tiũnenge mota ĩyo, tũnenge kĩndũ kĩnini. Tĩkĩe mĩtalatala, tĩkĩe mwĩw'ano naku. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa mota nĩtaũnenga kana ngalĩ nĩyatw'ĩka yaku. Ũkatũĩvaa mbola mbola, mpaka ĩla ngalĩ ĩtw'ĩke yaku ĩla ũkamina kũĩvaa na kũyĩthĩwa kwĩ kũseo. Na ũsu nĩw'o ũvoo mũseo ũla Makĩndũ Motors meũtũnengeleelya. Nĩna makũlyo elĩ ngũnenge ngovia ilĩ, na ndĩũtavya kĩndũ kĩngĩ kĩmwe, na ndĩminũkĩlĩĩlya. Taasya itumi ilĩ sya kamota kaa ka Skygo kwĩtha ke kaseo nĩ kyaũ? Ũka, ũka mũtumĩa. Aiete iwe. We, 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 we. Wewe. Ai. Twasya kasovetyo no twĩka wa ĩũlũ mũno na katũmĩaa mauta nesa. Kwata. Aya. Taasya kwa mũthũkũmi wa silikalĩ ene ĩvinda yololo naitũ Makĩndũ Motors nũndũ tĩĩka ata? Kava. Ũka mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Wewe ũtonya ũsũngĩa ũka mĩtũkĩ. Ũka mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Kuja haraka. Kana mimi nake mwĩkĩte talatala na mbola. Kwata ngovia nĩ. Aya. Sanda. Yu tũvikĩte mbĩthukĩĩsye kũtavya kĩndũ kya mwiso. Kĩla mũsyĩ mũseo wakawa na kĩndũ kĩna.